Koj tus me tub yog tus me tub ntxawg tus no ne. Tus me tub ntxawg ces nws tus tij laug mas kawm ntawv tom Moos Theeb ces nws ncu tij laug no ces ib tug tom na, ib tug tom plas tes tij laug lus na. Yog kuv tus me tub thwv plaub, no tus me ntxawg ntxawg hlo ne. Ces ib tom ib plas seb nws tus tij laug lus ces peb mus tsev lauj. Nyob zoo txhua leej txhua tus, kuv tus tij laug lus ces saib kuv tus tij laug zoo cas. Ntawd, kuv tus me tub lus ces tus me tub yog ib tog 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 ces lawv txwv ntawm no. Ces lub xiam khaib no ne. Qhia koj tais khaum tso mas. Txhua no ces npaj siab peb mus tsev na. Zoo na, kuv mus tos tau kuv tus me tub lus ces ib tug me ntxhais lus tus no na, tus no tus thib ob na. Tus no ces mus ib hnub lus xwb na. Tos tos ob tug, tus me tub lus ces tus me ntxhais thib ob lus ces tus no ces tus thib peb na. Ces ob tug no ces mus ib hnub hnub lus xwb lauj, ces mus kis taws xwb na. Lus ces tsis muaj zaub ces no mov ntse kua xwb na, txom nyem tshaj plaws. Ces no mov ntse kua nkaus xwb na, khe mam phaj no tab sis no mov ntse kua xwb os. Seb txom nyem npaum no kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus.